ngolukké Ali Aye Lígang ngolukké porompora, purbopurushokké nami kintu. Ngolu hoito purbopurushok doying kintu mane, Mising kagam ngolu kapa akan lagi. Ngolu bhabona Mising porompora, Mising kagam ngolu Ali Aye Lígang, kisuman niyom niti mohal hisapé Ali Aye Lígang kapang patina moi Mising kapang Ngoluk Ali Aye Lígang sok sé, nikana banamé. Nikké dé, raja. Sé ngolukké kerai so adin baji dung supak. Aru sé prothom bajjo aru baji. Sé prothom, sé prothom bajjo sé randoniyé. Sé ngolukké deyadon randoni sé. Mírsam besi líkbatpé mílo airup díkyépé. Kompé líklang. Sé adiné duda ma mosola ngé émpé duda ngolukké. Pini pini lokké duda aru kapénam duda. Sé mul adiné siné. Sé mul lokké. Sé aru dekko kapénam duda kerai lokké. Sé mojur kam. Sé ngolukké poton apong tonna, tondung sé gaiguri tokké. Billa kídung nolum lengka. Sé pulu dubong. Kasum ko tondung, tonnendung. Ayo dak tingkang ka baru, tubo kapé da. Ngoluk town Ali Aye Lígang patinam pala ngoluk dolung Ali Aye Lígang patinam aya da ngomnam ngoluk. Party dung aru aya dusin, ngolukké donam tinam sin. Kapé gídík kostongkan party toto, sé party dung no. Ménggésunam ngolukké hol Sadiya Duburi kinmapé ngolu Mising réngam. Ngolu sémpé lupang kadung ngolu porompora niti niyom ko ngolu Lígang ko silo ngolu just líkgot ko somaj bhabe ngolu bari ko péyétanna otiang ko líkgot ko imangom sin. Ngolu porompora ngolu Mising Ali Aye Lígang sém kapé yongmai némna méla. Ngolu just niyom ko modung. So umur mar da kom sin ngolu hodu Mising ngolu somaj Sadiya rokké Duburi bopé. Ngolukké Mising somaj é dung. Édé ngolu mobur ko aja mora komin ngolu aja kema bila. Ngolu Lígang ko ngolu tuka appíngé yame member kinmapé ngolu sémpé ngolu niyomor moto, niyom nam je kunu eta dukar kobo nalage. Logote, sé mupé bhobishyotoloi aguai nibor karone nolu ko like comment ko bibila, share ko bibila, édém lugela ngoma podu. Sa Mising réngam írroi. Jate Mising Bihu sé yokpé lagima. Mising Bihu sé yokpé lagima. Mising réngam írroi émna írroi lagima. Mane Mising réngam mílíkpé lagida émna ngok asiné mara. Aru ngolu somaj é mupé, ngolu gutei Sadiya rokké Duburi, édíko ngolu Mising réngam doji, sé mupé inyobor akom, atmor akom sin, Mising réngam sé, Mising Ali Aye Lígang sé, yongmo kamna, ngolu gutei, odo Mising rokké ngolu kupa sugela, ngolu pona madu. Oi, kapé tonton poton dém? Ngolu kompa sugela tomate ko pangkano Ali Aye Lígang karone. Bortoman ngolu lapong tondung. Aru ngolu agote ko sém palon ko. Mane ngolu palon na, mane, somaj. Somaj sém jate bilai labopé ngolu mane, kejon ko poton tonton? Siro Ali Aye Lígang sé ngolukké Naharoni dolu sokké. Kapé modaksin raijam kabilang, kinmapé. Dolung buari jiyori ampar milila ampar mobung. Ngolukké dolung Ali Aye Lígang. Sé ngolukké dolu sok Don Bhorali. Édík poisa sé Ali Aye Lígang party ko khoros disin, édík padung, raijé édík sohai dung. Nolum lubiyépé, nolum pa raijé panna. Dolung sona, oinung kama. Logote ngosin telladung. Guys, émpakké like bilang, comment bilang, share bilang. Okolai ngolu video upload namdo bhul lagum nolu khoma bilang. Aru émpakké aya bilang. Ngo hoitu next so lekon part son nolum lengkan na ko émpakké kumpasudung, émpakké subscribe bilang kam nang lupa.